Yama wahaba Akomapa TV. Pacho mejoso bebre. Yo enda ye pese umaye aboa baako ho abakwasem ye. Aboa mema ne ho abakosem eye aboa ye fle no otromo. Nipa bebre nim aboa ye fle no otromo. Bebre hu ikura bebre ate ne din. Ne ho abakosem na meba beka. Aboa tromo ya aboa bi a oso otese na ntwie. Na ne ho ye hu ne ho san ye nwanwa. Na aboa tromo ya aboa bi a obetimi ekun ato ahaban. Se ohun no otaw na ofu dua. Otromo utimi pagya ne hwen, ode kire dua no so a. Ne hwene mu nsuo no egu ho kura no a hotimi kekawa ma ofiri soro betehwe ko. Aboa tromo ya aboa bi a afi bia ofu abeben baako. Afi bia o ntine mani ye bebre a enoma etimi ye ebu ewo na beben mu ewo nwura mu a aboa na nkasa kura wonim se aboa bi aye trebuo ewo na beben mu. Emo otimi sisi ni so enoma ne ade enso still no onim. Aboa tromo ya aboa bi a ne ho ye hu yie ewo nwura mu. Baby aboa tromo wo no so no enipa ntan ko sa akwa ye ni. Sansa aboa tromo ya aboa ne ho ye hu. Na oyaboa bi a emo bebre suro no sanse ne ho ye hu pa ne hwene mu suro te se ensanso. Epacho na kwaye mu no ehemfa sa na ya uta be hia aboa bi sa. Se nsuo hu ana se ndua se. Se ubetimi akohu aboa tromo na age kwaye ase. Ompensu mo pe kwaye ase. Anase esere so. Ne duane odi pa ye duane ben sa. Duane aboa no wodi pa ye esere no wodi pa. Owesere. Na wo hwa o tapensuo. O pensuo o tromo no nsuo a bucket mienu. Ansa no wa me. 34 mienu. Ya wonom no wo he. Onom no wo ba bi a ofin se obenya nsuo because o wo nsuo a onom wo forest. Wo bia a onom wo nsuo. Bebi ono tai wo no aya amwa ben sa na omo ben no. Baby aboa tromo wo de ubehu osebo, ubehu ojata, ubehu okole, ubehu otromo wanchie, opataku ofui. Ubehu bi wo. Ti ya kweni ntan kopie age bombofo. Okweni biala obakopie kwaye no mu no o mafie biem. Age obofo kura se wonni bibi kakra wo ho a wutimi kosa kwaye no. Ne hintasem ne den. Na hintasem ne se saabua no so uwura forest ho no oti huhwa bet se kwansin be mienu mpo a oti huhwa obechensi wa ba biku ne hu ankasa oti nipa hu oyabo ogina ho ne nan so anase ogina ne nan ennan so aboa no ne nan ye ennan na oyabo a woso oware na oya oti apopa ya mmoa ne bi so eta enene ko ewo emmoa wo mota ne kono ye se oya oba a one ema ne ko oye bema nso a emema no ano no omoko wo hwe oyabo ajata so esiro no wana oyabo bi a jata nsuru no ba wono so nsuru jata akoye ho ne ho omu nyina akoye mwa a omu ye odibo eni nti no mo etumi tina bebi utimi nko nipa nko ho nti dan na ebesu efi sa aboewe ho ye metimi akase ebesu efuri ane se wo ho na se obi ka se meyenkoja me baabi na baabi a one wo kono se wo hwe na forest wo ho adika bi sane se aboa otromo ebi wo ho okole wo ho osembo ni jata wo ho a menua menko wo kwa akodi ana wo kwa o ma bi aha